Panepo po at mababasa yung Ebanghelyong iti tungkol kang Marta ampong Maria na Maria kano yang memili ketang masanting ketang oras ay ito itang magsikluklukan niya arapaning Ginoo. Panita mo pong sasabihan, it is between an active life and a contemplative life. Imbiyeng obra, imbiyeng panalangin. Pero ngayon pong aldong iti, aliwa po itimburi kundi ng tamong pansin. Uling sakto pa naman na ako, santing na ng Ebanghelyo, sakto ya kang San Francisco. Uling knowing the life of Saint Francis, makanya niya po paga nakaing maipabalita kay katamo. Nanuwaring pupuntunan ng maipabalita. Naman po against yung ginuta mo, ketang pamagobra ng Marta. And yung mismong ginuta mo, baluta mo, alang saysay yung pangadi, nung alang pamagobra. Pangadi na kang pangadi, ngarapin po. Batangkay, ala na kang manggagawan. Iwari po, nabalaman mo sabihan na kaya katamo, makabaldugan yung pangadi, potang ating kang gagawan. Tung gagawan me, kimbiye mo ngarapin. Konkreto meng daptan, ingke kang pangadi at ingke kang pengadi ngarapin po. So itingkera ka lang pong sasabihan tamo. Pero bakit sasabihan na ning Ginoo, mas pinili na ning kapatad mo, itang dapat ketang oras sa ita. Pumaroking magobra. Nakopimpunan din. Pero pange may gobrata mo, sana yung obrata mo, payapa mo. Apansin niya po Marta, sasangsing niya. Nang minsan po kasi, itong mga gobrata mo, sasabayan tayang sangsing, nakatamo karakala eburi, nakatamo kadakala papansin, kareng kayabayan tamo, na pong sabihan da, malagwa ka pong papagal. Saguli mapagal ka kasi in obra mo, yung akakit mo, pakialaman mo naman yung obra daring haliwa, potang kaya pa yung makatula. O bata ko, karit karkal ko obra, yalayang gagawan. Ngarapi po, we tend to compare. Potang kinomperta na po yung sarili tamo, harapin. Tunepen, talaga pong magal ka, harapin. Nano po yung sasabihanan ng ginukang Marta? Bala mo sabihan na, ning magobra ka, mas dagdagan mo yung kapayapan. Enjoy what you do, nga napin po. Pero pangewig start na ko pong big complain what you do, ay, tana, sabi rapin, naka mag-enjoy. Lalo na po tang yung obra mo, yung isipa mo, 15:30. Tapos sweldo mo. Masipag ka mo po tang malapit na yung sweldo. Potang alang sweldo, malawot siya pa yung sweldo, ala ka pang gawan, sige, Facebook pa mo, Instagram pa, potang malapit na yung 15:30, marapal ka. Natural po, mapagal ka. Kasi, para kayong sarili mo, itandaraptan mo, it is only after the money. Ngarapin po, ano yung talaga itang dedikasyon mo kang obrat gagawan, ngara. Puta po ka nung mababalisa ka, magindala na yung talagang kapagalan. Nasasabihan na pong ning Ginoo, ingke kang obra, pakiwangisan meaning kapatad mo, to have peace. Sit down, putapo ka na mapagka ng gawan mo. Lukluk ka. Diba rin, inukluk niya po yung Maria kaya harapan ng Jesus. Lukluk ka, ng gawan mo, manisngawa ka pong malalam. Panamdaman mo yung kaya kang pamanisngawa. Ito po yung sabihan da kaya katamo for us to be relaxed. Potang mapagal ka po, dakal kaisipan nga rapin sasabi, andiyan nga ka pong isip, nakakarakala isipan, ay mo balo, nung pakanano mo ngayusan, ding isipan mo nga rapin po, nakakagulo nga rapin sasabi. Nang kahit po tutuitan sabihan dang, lukluk ka pa, manisngawa ka. Minsan po, experience ko ito. Naman po ito, ating kampantunan. Magugulo ka, dami lang ang din kayabe mo kayong parokya, pangamuanan mo lang, pantunan may metong abagi, pero balo mo kay sarili mo, may kasalanan, may balo, nuno ka rin may binili. Nuklok ka po, then mag-relax ka, sabihan mo, akit kay mo rin. Akit may pin naman. Ngarapin po, potang everything is clear. Potang gana, ala na makagulo, at papanatag mo na yung sarili mo. Una po kasi kasanting lalo na kining sasabihan na pong pagmasosyan tamo'y San Francisco. Na ako po kaburikit ang kayang panalangin, make me a channel of your peace. At ipong part ka rin na ulit-ulitan kung sasabihan kayo sa sarili ko. Naburi ko pong daki kaya kayo. Nga na po nitang chorus part na, to be understood is to understand. To be loved is to love. Buri mong aintindihan da ka, muna ka pa. Intindihan mo lang. Buri mong luguran da ka, muna ka pa.
luguran mo la. Potang akakit dang kaluguran mo la, luguran da ka. Akakit dang paulagan mo la at aintindyan mo la, lalo na kang intindyan, lalo na kang paulagan nga rapin po. Wari, ini po ing paduanan ng Ginoo kang Marta, natuturunan kay katamo. Pota po naman talagang pakidinan mong ulaga, ding aliwa, karing kay kang pigagap kimbye, nga rapin po. Neng kaya at panggang mapagalyang masaya ka. Uling balong mo keng sarili mo at nga pong maging focus in daraptan mo at inyang kapupuntalan in kapagalan mo. At ini po yung akakit kong paganakana kaniting piyesta na pong San Francisco ing maya pabalita. Magobra ka sang payapa at masaya. At balo tamo po yan yung meging panugali ng San Francisco. Alayaman kay material na bagay, pero eya po meligalig. Eya po pepay balisa, masaya yung gagawa na. At uli na nitang sayang gagawa na ngarapin po, ni minsan eya may ngailangan. Uling akakit da rin Ginoo, nakakit da rin tao, ing kayang kayapan. Buri kaya pong pupusan, ing kanakong pamagdaki, kaya pong pinos ng among Sol Gabriel, kaya pong kayang Your Story o My Day na ngening aldong iti. Kaya po balo nung friend niya yamong Sol, akit siya po, nga nang sasabi nita pong pinos na, kanya pong English, bala niya po Charles mag-translate kayong kapampangan po to. Nga na po kayong English, do few things, but do them well. Do few things, but do them well. Simple joys are holy. Simple joys are holy.